Jelas. Adiol jelas. Orang belakang, teh. Tangan, tangan, kunci tangan. Tenang, tenang. Aman, aman. Ya. Jang samua. Jang samua. Yo sana, yo sana. Yo sana. Hati-hati. Kopi. Jang samua miring. Brani kasi saja, brani maeng. Sabar, sabar, sabar. Lucu. Nai, jang. Nai. Tanam, begitu nanti, abis. Main palang-palang saja. Berapa situ? Berapa? Orang tiang dua ada tuh. Jang talalu rapa, jang talalu rapa dia. Jang talalu rapa. Ada gue Herman tuh. Hati-hati. Turun dari bawah sudah. Orang sana tuh, orang jauh. Orang belakang. Ambil satu. Jangan terpancing. Wasit, pergantian pemain dari Logat 03. Masuk Jeki dengan nomor 20, keluar nomor 23. Ya, 23. Masih tempo. Masih tempo. Coba. Dapat orang. Kau. Tenang, tenang, tenang. Kamong sabantar nanti kamong kalah. Sebenarnya kamong kalah. Lucu, ada lucu. Coba. Ada, ada, ada. Eki, belakang sih. Eki belakang, belakang, ada belakang. Dua, kosong. Tenang nih. Pergantian pemain dari Arkan Store. Masuk Eta dengan nomor 83, keluar Doni dengan nomor 86. Ayo, masuk tengah. Itu enak tuh. Ale, bantu. Tiang dua kosong. Ya, bagus. Enak. Kasih sudah. Iko terus. Tempe taruh tadi. Satu orang ganggu. Yoel, tiang dua kosong, Yoel. Tenang dulu. Tenang. Kalau tidak lawan. Tenang saja. Main tenang. Main tenang saja. Putar. Minta. Kasi saja. Buka pala tu. Ada lo, ada lapan. Kasi saja. Ada tu masalah. Dua siap. Ada satu. Hei, tiga orang ni. Ganggu, satu orang ganggu sa. Engki jaga orang belakang. Iyo, tiang dua kosong. Masa dua orang itu? Kamu jangan sembarang di belakang, empat, empat. Ini mainnya. Ya, itu belakang. Orang belakang yang kerja dulu. Orang belakang. Orang saja. Kope. Kapala tu. Ya ampun. Sedap. Kasi Javier saja ya, sapa ni? Ambil ade. Masuk. Baik, baik, lanjut, baik. Satu tangan belakang, eh. Satu tangan belakang. Lia orang, lia orang, lia orang. Yoel, sini, Yoel. Tangan di Yoel. Lia orang, lia orang. Lucu. Satu tam. Sudah, ikut jalan, jalan, ikut jalan. Yang biru semua. Duel, duel. Orang blakang, te. Lia orang, lia orang. Sudah siapa? Wih, Eki, orang tiang dua, Engkin kosong. Blakang. Makasih, apa dia, sa? Tenang, tenang. Blakang kosong ada. Dusu, dusu, sa. Blakang kosong. Engki, orang satu. Engki ganggu. Engki, tanda sebelah. Ivan. Ivan. Engki tanda dua. Engki tanda dua. Engki tanda dua, Engki. Siapa deh? Surut, surut, surut. Engki tanda dua. Sudah, ente kan dia, biar saya dia bermain. Ganggu, ganggu. Kasih dia bermain saja. Minta, minta, Engki, minta. Minta. Jual ke orang kota. Bantu. Sadi. Lawan, lawan, lawan. Lawan. Lanjut, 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 lanjut. Di orang blakang. Ada ambe, lucu, lari. Ah, lucu, sendiri. Kenapa dia kita dua? Kita dua, kita dua, kita dua. Ais. Mati. Tenang sa, tenang. Kasih dia baru main, dia. Dia main bola. Penalti. Minta, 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 minta. Minta, minta, minta. Yoel, Yoel. Lucu. Dua. Itu, ampun, ini. Hei, hei. Orang tak perlu patah, Nana. Bola, kamu bola, kamu bola. Jaki, jangan maju, Jaki, jangan maju. Jang tekan dia, biasa. Adi, oi. Bisa, bisa. Adi, oi, bisa. Kuat. Angka, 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 angka. Yol, Yol, Yol. Biar kuat, ada, biar kuat. Ada, biar kuat. Tenang saja. Woi, Yoji. Tenang, tenang. Berapa? Hah? Waktu, waktu. Kamu sih setel waktu. Tenang, tenang. Dia tenang. Baru tuh, sudah, ando. Main saja. Ganggu terus, ganggu terus. Main cantik, main cantik. Doi. Main. Jang iko lagi. Tenang, tenang. Siapa ya? Yang dua ada. Tanya dulu. Kapten tanya. Sapa jongkok? Seng ada. Ya. Wih, orang dalam bagini sudah. Oi. Ada rekaman. Ada rekaman. Weh, Lames. Masih semangat. Masih bisa. Masa pi jaga bola muka paha tu. David, tenang. Jang patah semangat, ah. Memang bae. Kalo seng maeng bola, skop sudah. Minta nambah lai. Dia lebih semangat tadi. Dia lebih semangat. Semangat, semangat. Ganggu. Ganggu. Buang laut saja. Luruskan bola, luruskan bola. Tenang, tenang, tenang sa, tenang. Tenang sa. Sini, sini, sini. Jangan pegang. Ayo. Tahan, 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 tahan. Balas saja. Kantong nae lai kalo bisa. Au. Javier, Javier. Ah, Adi jang bagitu. Maksud itu orang main di pasar. Adi jang bagitu, Adi. Lima. Itu Pak Jinton. Sudah, Intan, tenang. Simpan waktu besok. Ada masih ada. Ada masih lalu nih. Paling bodo-bodo. Ini kamar main kuat aja sih. Ayo. Ih, habis uang pendaftaran tuh. Sampai sudah, kas sudah. Bale. Ulungi. Bale, jalan itu. Jangan main. Ayo, bale. Main. Yo. Yo. Kasi top score. Lumayan. Kasi top score.